¿Me llevas? No soy Uber. Entonces pido un coche. Coche de policía. ¿Por qué estoy adentro? Te van a encerrar 6 días. Voy a escapar. Solo cava un agujero. Tengo una cuchara. ¿Cuánto tiempo cavar? ¡Lo logré! ¡Ya volví! Corre rápido. Me atraparon. Entonces no me voy. También comida rica. Por fin salí. ¡Felicidades! Síganlo rápido. Todavía no subo al barco.